Mula tema di tuhatta, mula tema di ulotta di bagas sederion. Dihamu dongan sa organisasi nami keluarga Ahmad Dona Siregar. Di sonror hai mengadu pigok kon jujuna. Ima di nama kalasson kita. Di dong majalo pasu-pasu. Perbogason ima ibototta. Sian namat taribata marhite na posona. Sialani narot no hami. Na marlas ni roha. Hilas ni roha bulun. Na jinalomuna. Dia palatikyon. Soni nonang diamu pengantin. Di son roro kami sian organisasi ni Ibotom Ahmad Deona Siregar. Sian organisasi pemuda Pancasila MPC Kabupaten Kuningan, Komunitas Seni dan Budaya Sumatera Utara. Makalason nadohot makalason dinong majalo pasu-pasu perbugason. Hamu sian amat adebata marhite na posonai. Sari pasahat matong di hamu son nidok ni na tua asa digijang dua rirang di toru panggonggoman. Bada muna matong nasur raja disirang. Tod di muna ma toktong marsi gonggoman. Asa tubuh mata bisu di bonari pinasa. Saya tubuh mari hamu akka anak nabisu. Dohot boru akka naulin. Asa saat-saat disolu satu botian satu tiga ras. Hufasa tabian non. Ulos dalam mamita pas-pas tuamat tarebata. Saat mau gabian jala horas-horas. Mau lihat di tuata. Di persaurat di pertikian on di bagasak kolong imam perhitehon nama jalo pasu-pasu perbagason buru niba songoni nang bereniba siap bagas joron itu hatta jadi na perjulu sehali dohonon nami mau lihat itu hamuna anggi parhudul nami raja Siregar songo kami rodison dongas sapada muna nainggolan manggohi udang amuna. Mau lihat mahudok kami tu amuna marhite nama jalo pasu-pasu perbagason borut tradision. Ngatakas masongon nido nina tua-tua. Takas main dari panggagatan nunga takas benang di persuburan. Takas nang di perjabaran, takas nang di partuturan. Nunga hujalo hami tu song perjabaran jabat persabada Indonesia kamanggi nami Raja Siregar mau lihat di tuata. Nasi saya datang yang mai tua mata debata asgiat makorhon akan nauli akan adenggan tu boruta nang tu helata teh. Sido boti mami tu hamuna. Songoni do nang diho boru. Terlubi di naboro teh. Molo hami di son nenggolan molo tupe jong mariti sapada ni naboro. Ba sude makokop tunauli ma sudiaka pertuturat taya teh. Ngatong ison nenggolan si jalo titim marakup tonggo dong manggohi nang siat sapada teh. Mau lihat ma di tuhata. Songoni do nang diho boru. Nah kaning dia demi sangat tertarik doa. Hona ma dong aku gabi. Hona ma dong aku susah. Boy hutang gabi nang manang nabo HP hidupon tidak lepas dari masalah. Hanya kita berdoa kepada Tuhan agar diberi kekuatan. Setiap masalah ada jawaban. Setiap soal ada solusi nangnya. Tapasa hatu Tuhan. Sudah naik. Naikot sudah terjawab akan nauli di tonga-tonga nih rumah tangga niba. Asal ma di bagasan sadani roha ibay nang da jala bereng upama doi nang di parngulunon mulai siya nurak nai botiki sa hatu ujung ni bulung nai napait alay parbue na tonggi inang da ingot mulai siya ujung ni uran na sa hatu putso ni ujung nai teta do napait alay parbue na nauli at inang da ingot may paet unang ator bursikon tonggi unang ator bodut sude nai ikko jola telaaw do sude yakana masa inang da. Jadi hami songon namong mudison sian nenggolan. Totong di bagasat tangyang asanggia di pasu-pasu Tuhan rumah tangga muna. Parhitian nami martangyang tomat tade bata. Rodo hami mabuas silua nami. Mabuan ulos nagajang tutong-atonga muna. Narohan mabuan ulos nagajang yadung di pasahat kami ulos nagajang oninang. Tuho do to bere. Siban na lasmon na sadung olomohop si takol ng ali uju bumanorop. Ia pemo na tok tuha muna songos si dua uli mahamu songon na makaul dalihan. Masa na nilopa malum ng alian. Zup na sinalahan tarida manang niluluan. Artia mayang kebonani hari si bahasa ada mayang bonani bulan. Asi marohan yang tabat di pasu-pasu mahamu na tubuhan anak tubuh boru na malo matsari jalan na boy pangalualuan. Tuhatan mga ramuti saluna. Butima. Ya, mula tema di aranami di tubuh nami na rosyak kuningan. Di zon hami rosian punguan toga Siregar nadong si Banyumas. Nang songoni punguan Parnasip. Mula tema di tua perdenggan basah buhita marhai pasod di ulau ni lain nami do ito nami di zon. Na perjulo hato tu na boru nami do ang boru. Sigajang mau murmu amang boru na boru dah.
Ditaba da jolo ngalamu erat hubungan keluarga di hita. Dilihat ko ma gajang numur hay pasod damu na buruna dilas nirat ta sederion. Nang soni ma di lainami sinofit. Do di ito si Happy. Natuari nung araw ito tujaw. Alay ang gol layod dang dope. Kulanaw do marga Siregar di Aji Barangod do di Wangon. Jadi di salani di lay sinofit do ito moloro hamu musim berdelani ikorodo hamu tujaw leda. Jadi hatanami ma bulung dinggir-dinggir main nati ko rata-rata. Tuata Yesus mana mengiring-iring asa de batama na masuk-masuk. Jadi sokoni ma atas kami bolo tumpe perpudian nona ka ulus na pasak nami las marohamuna di lay do ito nami dah horos ma jalagay pasatai. Jadi ito tutu ito lay. Hatan debatan kay namat dokon ima ayat na tarsurati nanitongos ni amat tamartuai ima marite na posonay. Di sada Korintus 10 ayat 10. Iko na dong dihamu saling mengasihi, saling kasih. Dang berlapatan ahapen dan lemu anggo didasari dengan kasih. Alai postor hakku dihamu lay itu. Satu doguar muna dua. Masmur dot happy. Boy doi sahak doi itu. Asa jupang mason hatas dua pinatukon huzur madi tabian. Tu dia hamu mangalakas itu si mamu dapat apa saulian. Asa tubuh mata pisu di dolok ni si poholon. Saya tubuh madi hamu anak nabizuk dohot anak si batu jolong. Sasa ni solu masak matu bertean. Leleng mahita mangolu satu bang gabian satu perhorasan. Gabi jalan horas putima. Jadi songoni mah dihamu parmusik ngami. Gabi lang gabi. Ala nung atung matsegod gajang na kay ngakahatan uli hatan na dingkan. Ala ning pasahaton ulus na gajang ulus toro rabu mahami. Tu pengantin. Baik damang ma musik nga lapa loma. Gabi mang gabi. Gabi jalan horas. Existe
Baik namang, baik, baik. Aharupe. Iro, Jolizano, Jo, Ahro. Iya, siborengkan lagi ya. Oke, lanjut. Lanjut dong. Lanjut, Mbak, lanjut. Iya, hey. Maju kamu maju. Tapahica, tapahica. Aku
Tapahitsa kama. Tapahitsa kama.